yksin Team PKT ja tällä mekin välillä Minecraftia. Se lukseli sitten maha, vaan mä missä välillä sanoin, ooo, Creeper on hipsellä uutta vuotta, niin just niin. Kymmenä tuolla nahkassa tuttu, niin. Vaan tuli Creeper, siellä ne zombit, ja pulepsi, zombit, pulep, ja missä kuuluu, niin. Ui, pulep, ja mä mentiin uvan, niin. Ähä, ennen kuin olisi siellä. Koska. Niin, tämä alla puole, vaan tämä. Okei, siinä kuulee vaikka mitenkin nää. Peks panema brightness juurde vähän. See on craft seadet ja siis seletus paneme hele. Nii, valmis. Valmis. Tagas mängu. Oba. Kohe teine asi risk. Siia ühe kivi. Tämä ruumi selle ära. Ja lõhume hästi huvitame. See on natuke boring kõik. Mis siin ikka noh? Vasti peab ühe lamb ära tappama. Siis peab praegu ma otsingi kooli ja rauda. Teha endada tõrvikuid ja see rauast asja järgi. Siis võib hakkata juba mõtlema maja uuendus peal võibolla kõik aknad või tegi. Mis tüüt on seda siin tampud niimoodi? Võiks juba asja nii ka jõuda. Aega läheb raisku, siis seal niimoodi. Oish, kuratus meiega. Siin teha. Vastu uue selle Läksi ja vaatame. Väga lüütu töö. Lihtsam oleks mingisse kaevandusse minna just. Siit ei tulegi midagi. Okei, mina ei viitsi seda proovida. See jääb nagu jääb, siis kunagi kaevab edasi mitte. Ka see on igatest siin olemas. See pereb nagu roolida. Nii. Siin tead, et kui teha ma ei tea, mis see meel. Nii. Vaja puid vähe. Kus on puud? Nii, puud on seal. Mis siis need? Okei, ma ei tea taas tuudist. Oh, lammas. Lambo pene ära. Nii.
Kuvin outputista. Mutta meitä on yksi, kaksi, kahdeksi vai tee sinusta. Minä olen syöttä, minä olen syöttä. Fuck. Miten se siinä? Oliko syöttä ikinä? Onko vihto siis se puutööllä juossa? Tänne aikana pakko saa muidenkin. Se ei päivi uop sinne. Voi kovin nähdä sinne. Kaivaa. Se ei päivi uop puute tekemisi päällä maa. Läpi saada se mõttetu vaev juba. Kohe vastu kõik. Sõttu juba väga suda. Kirvest üle ärele, siis saab koju tagasi minna ja plaane pidama.
kestus siin sille päeva jooksul, siis me kaevan tiin kui jõudumis. Üks on seda zombiin välisvalmist ja pime on siin toas vaati. Kus loojuma hakkad juba või? Oota, mulle ei meeldi siin. Kui pole jooksma. Jääb, kuidas jääb praegu siis. Kus see tegu on? Kiiremi mees. Ma siin on. Mis siin kohta? Juba mulla tükki siia praegu kohta. Okei, vaatame siis. Ja korralikult rahulikult sest niimoodi klõbistama päris viisakas neid okei niimoodi mis siis nüüd Mulla on kõik see pärast viska minema, see võib panna selle ka, selle panna siia. Oh, siin on see, tuu siia. Kas see voodit teha sai siis? Kui selle panen? Kolme ajale. Kolme ajale? Siis ütled mulle nüüd alles kolme ajale. Siis siin kahe villaga jõu. Jumal autas, ma praegu millise on ilmise. Okei, ma teen see põranda välja, mis enam teelt. Ja see ütse maa ära. Okei, kus mul on see asja nüüd. Jumal eest, et nüüd kriiperid siia peale. Nii. Okei. Selle sinna oleks ka maha rammutama tegelt. Kus meil see rabida siin ei ole. See tegelikult ma tegin valesti. Kus see nüüd on? Ja murid siin on. Tuleb siia. See. Siin on just mingi teksimusi. Võtke teel. Nii. Edasi siis peaks tegema siuks. Kas tegema kirveid juurde natuke? Kirveid juurde natuke. Mis ka võtti muuta. Maha siin ka. Nii.
üks, kaks, kolm, neli, viis, ütleme, kuus ja seitse. Nii läheb päris usinasti päevast. Luna sisse pole. Sest ei väheks. Nii, ootan, mõtlen, mis ma siin puhul ohjuudin olema selleks, et kiirest on kõiks juurde. See kiirest on kõiks siis. Kirst. Tegelikult mingi varus. Mingi on mõelka varus. Ma tõesti näen, et see on nimeline pähe. Niis.
nüüd minneks siis selle kallale. Aa, tegelikult tasuta kanalid ka ära sõnud. Aa, teha ei saanudki. Lõime lambanukki. Ja siis juba. Siis juba lähme kaevandusse. Igalaes peab lõpetama ära, et siis järgmises episoodis läheme kaevandusse ja hakkame vaatama, mis et välja urgitseb ja igatahes olge mõnus, et järgmine episood siis juba. Tšauki.